من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аввал башлап Аллагьгъа болсун макътавлар, Аллагьгъа оьзюне тийишли кюйдеги. Аллагьгъа болсун макътавлар, Аллагьу Таала бизге оьзюню рагьматларын уьзмей берип турагъан саялы, биз гюнагь ишлер этсек де, биз динни юрютмесек де, биз Аллагьны динине арт берсек де, Аллагьны унутуп къалсакъ да, Аллагьу Таала бизге оьзюню рагьматларын уьзмеген саялы Аллагьгъа макътавлар болсун, я Аллагь. Биз сав чагъы Аллагьу Таала бизге имканлыкъ береген саялы оьзюню тюз болгъан динине къайтмагъа, оьзюню эркин болгъан рагьматына къайтмагъа имканлыкъ береген саялы Аллагьгъа макътавлар болсун, я Аллагь. Къардашларым, ондан сонг эсибизге салмагъа тарыкъ бизге, гьарибизге, жумада адам оьзюн юрютмеге герек кюйню, жуманы эдеплерин юрютмекни гьакъындан, насигьатгъа агьамият берип тынгламакъны гьакъындан ва шариатгъа къаршы чыгъагъан затланы къоймакъ, шунда башгъа затлар булан машгъул болмакъ, телефон булан, башгъа тюрлю сёзлер булан машгъул болмакъны къоймакъ. Шону эсибизге алма тарыкъбыз барыбыз да. Ондан сонг, къардашларым, Аллагьу Таала Къуранда кёп ерде бизин чакъыра дуа этмеге, Аллагьу Таалагъа тилемеге, Аллагьу Тааладан кёмек къаравулламагъа. Шо дуа деп айтагъан зат бизин савутубуздур, бизин кёмекчибиздир, бизин юрекге ял тапдырагъан зат дуадыр, къардашларым. Шо дуаны да оьзюню эдеплери бардыр этеген, юрютмеге герек болагъан. Дуаны гьар бир ерде яхшы ерлери бар. Мисал учун, сапаргъа чыкъгъан адам сапардагъы заманда дуа этсе, шону дуасына жавап берилер деп бар. Янгур явагъан заманда дуа этмек бар. Ораза ачагъан заманда ораза тутгъан адамны дуасына жавап берилер деп бар. Шу ерлени юрютмек, шу сыйлы заманланы юрютмек, шардан вакътиде, эртен намазны алдына дуа этмек, тагьажжуд намазгъа туруп дуа этмек, борч намазлардан сонг дуа этмек. Шу затлар гьариси шу заманны юрютмек де, къаравулламакъ Аллагьу Таала жавап береген замангъа, шо да дуаны эдеплериндендир. Дагъы да жума гюнню гьакъында Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айтгъан: жума гюн бир заман бардыр, оьзюне адам Аллагьу Таала дуа этсе, Аллагь шо адам дуасына жавап бермей къоймажакъ деп айтагъан. Шолай бир заман бар, жума гюн. О саялы жума гюнню айрыча адамлар биз излеп къарамагъа тарыкъбыз, шо замангъа къаршы болгъайдым деп айтып, кёп дуалар этмеге тарыкъбыз Аллагьу Таалагъа. Дуаны эдеплериндендир адам дуа этеген заманда инангъан гьалда юреги булан: «Аллагь мени гёрюп тура, Аллагь мени эшитип тура, Аллагь мени не къыйынымны да тайдыртып бола, Аллагьу Таала магъа не яхшылыкъгъа да кёмек этип бола». Шо гьалда Аллагьу Таалагъа тилемек. Аллагьу Таала сени эшитегенни, Аллагь сени англайгъанны билип, инанып, шолай Аллагьу Таалагъа дуа этмек. Дуа этген заманда: «Мен дуа этгеним, магъа жавап гелмей къалды», — деп айтмай къоймакъ. Дуагъа жавапны алгъасатмай къоймакъ. Шо да дуаны эдеплериндендир. Къардашларым, дуаны эдеплеринден лап да агьамиятлы эдеби деп айтса да ярайгъан кюйде, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам оьзюню гьадисинде эсгереген зат. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам Абу Гьурайрадан гелген гьадисде эсгере, гьадисни башына эсгере: «Аллагьу Таала оьзю таза болгъандыр, таза болгъан затдан къайрысын къабул этмейдир», — деп айтып. Аллагьу Таала янгыз тазалыкъны сюе деп. Сонг эки Къуран аят гелтире оьзюне Аллагьу Таала пайхаммарлагъа, элчилеге, бусурманлагъа буюрагъан таза затны ашамакъ булан, гьалал затны ашамакъ булан. Сонг Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам: «ثم ذكر الرجل يطيل السفر». Сонг Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам эсгерген олай адамны, оьзю сапаргъа чыкъгъан, узакъ сапаргъа чыкъгъан. أشعث أغبر, оьзю чангъа батгъан, чачы, сакъалы деп айтагъан кюйде таралмагъан, къаралмагъан, ай сапардагъы адам, алда яяв чыгъагъан адам, чангъа батып, оьзюне къарама заманы болмай, арыгъан гьалында шолай адамны эсгерген. Бу бары да сапар болмакъ, адам къыйналгъан гьал болмакъ, арыгъан гьал болмакъ, шу бары дуагъа жавап берилегенни аламатлары. يمد يديه إلى السماء, къолларын кёкге гётерме де гётерип, «Я Рабби, я Рабби», – деп Аллагьгъа дуа этеди. «Гьей Есим Аллагь, булай затны бер, гьей Есим Аллагь, булай зат менден тайдыр», – деп айтып. Ай къолларын гётермек де дуаны эдеплеринден. Сонг Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айта бу адамны гьакъындан: «ومطعمه حرام», муну ашагъан заты да гьарам. «ومشربه حرام», ичген заты, суву болсун, башгъа заты болсун, о да гьарам дей. «وملبسه حرام», гийген опурагъы да гьарам дей. «وغذي بالحرام», гьарам булан оьсме де оьсген дей. «فأنى يستجاب له», къайдан берилежек де булай адамгъа жавап дей. Ай, берилмежек олай адамгъа жавап дей. Нечакъы сапарда болса да, нечакъы гьалы къыйын болса да, шу савлай гьарамгъа толгъан саялы, шолай адам дуасына Аллагьу Таала жавап бермейдир. Шундан биз алабыз дуаны эдеплеринден адам оьзю гьарамдан сакъ болмакъ, гьарамдан таза болмакъ. Ашайгъан затынг сени гьалал болмакъ, ичеген затынг гьарам болмакъ, гиеген опурагъынг гьалал болмакъ, сен оьсген ашынг гьалал болмакъ. Шолай болмаса, шолай адамланы, гьарам булан турагъан адамлар, гьарам булан оьсген адамлар, гьарам булан гийинеген адамланы дуасына Аллагьу Таала жавап бермейдир. О саялы, къардашларым, бизин гьарибиз къарама тарыкъ. Оьзюбюз не зат ашайбыз, не зат ичебиз, нечик гиебиз, нечик къазанабыз, къайда харжлайбыз, шу затны гьайын этмеге тарыкъ гьар адам. Ва дагъы да агьамиятлы ер, яшларыбызгъа не зат беребиз. Бу гьарам зат деп айтагъан зат адамны дуасына жавап бермейген аз да йимик, адамны къылыгъын бузадыр. Инсан къылыкъны тайдыртадыр гьарам булан толмакълыкъ. Гьайван къылыкълар гелтиредир адамгъа. Шагьаватлары, оьзюню кепи гелген затны этеген гьалгъа салып къоядыр. Адам гьарам зат булан оьсмеклиги, гьарам зат ашамакълыгъы, гьарамны гиймеклиги. Ва лап да, лап да бек адам утдурагъан ери, гьарам булан яшаса, адам Аллагьгъа къуллукъ этмекни леззетин, татлилигин тапмайдыр. Аллагь булан аралыкъны аривлюгюн билмейдир гьарам булан турагъан адам. О саялы, къардашларым, гьар ким къарама тарыкъ. Алагъан затын, уьйге экмек аласан, башгъа тюрлю ашлыкълар аласан, ичеген зат аласан, опуракъ аласан, къайдан аласан шону? Кимден аласан? Жувутлардан гелеген затны аламысан, алмаймысан? Шогъар къарама тарыкъ. Алдагъы жумаларда эсгерилген йимик, ички сатылагъан тюкенден аламысан, алмаймысан? Шогъар къарама тарыкъ. Шо ички сатылагъан тюкенлерден алынгъан экмек де гьарам боладыр. О гьарам затны сен этип яшынга ашатасан, оьзюнг ашайсан, къатынынга ашатасан, уллу болгъан ата-ананга ашатасан. Къыйынлыкъ гелген заманда къолларынгны гётерип Аллагьгъа дуа этесен. Сени дуанга жавап берилмей, неге тюгюл сен Аллагьу Таала гьарам этген затгъа къарамайлы ашагъансан, ичгенсен, гийгенсен. О саялы, къардашларым, бек агьамиятлы зат гьалал ёлда юрюмек, юрютмек гьар затны. Аллагьу Тааладан гелеген кёмекден магьрюм къалмайгъан кюйде. Сонг, къардашларым, бизин заманда деп кёп айтылына, амма тек бизин заманда бек яйылды, неге тюгюл де телефонлар бар. Бек яйылды, неге тюгюл де халкъны, жамаатны алдына чыгъып сёйлеп болмайгъанлар телефонлардан таба сёйлеп болдулар. Межитге гелип насигьатгъа тынгламайгъанлар уьюнде олтуруп, бай адам буса башгъа бир ерде сигарет тартып турагъан кюйде олтуруп насигьатлагъа тынглайлар. Шолайлыкъ булан адашмакълыкъны ёллары бугюн гюнлерде кёп болду. Ва шо адашгъан ёллар бизин къайсы яндан бола буса, Аллагь булангъы байлавубузну гесмеге, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам булангъы байлавубузну гесмеге шу бар затны этип ишлейлер, шону уьзмек учун. Ва олар ону эте динни ичинден таба, динден таба сёйлемеге къарап, адамлар, кёбюсю адамлар, биз жамаатланы алсакъ, жамаатланы 90 проценти динни англаву ёкъ. Телефондан бир-эки затгъа тынглагъан булан, сагьигь, даиф деп эшитген булан динни англаву болуп къалмай адам. Жамаатланы 90 проценти жагьиллер, илмусу ёкъ. Шо 90% население адамланы алдатмагъа да, оланы адашдырмагъа да бир зат да тюгюл. Шо адашгъан адамлагъа. Шолар шону этме де этип, кёп адамны адашдырмагъа да къарайлар. Шолай затланы бириси, шолар айтагъан сёзлер, борч намаздан сонг дуа этмеге тарыкъ тюгюл деп айталар. Суннат тюгюл деп айталар. Гьатта бир-бирлери бидаа деп айталар. Аллагьу Таала олагъа тийишли жазасын берсин. Амма тек, къардашларым, шолай болмагъа ярамай, шолай затлагъа инанмагъа ярамай. Биз гьакъны гьакъ агьлюлерден алмагъа тарыкъбыз. Тюз болгъан алимлерден алмагъа тарыкъбыз. Нечик болуп бола борч намаздан сонг этмеге дуа, дуа этмеге ярамай дей? Ва ла гьавла ва ла къуввата илла биллагь. Шолагъа инанагъанлар да бар. Имам ат-Тирмизи, имам ан-Насаи гелтире ва башгъа кёп гьадислер де бар гелген бу гьакъда. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айтгъан дей. Огъар сорагъан заманда: «Я Расулаллагь, аййу дуа асмаъ?» Гьей Аллагьны элчиси, къайсы дуагъа тез жавап бериле деп сорагъан заманда, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам жавап берип айтгъан: «Жавфил лайлил ахир». Гечени ахыр пайы деген. Ай, шардан вакъти. Шо заман туруп этген дуа жавапгъа лап да ювукъ деген. «Ва дубурас салаватил мактубат». Борч болгъан намазланы арты булан деген. Борч болгъан намазланы арты булан деген. Сонг дагъы да башгъа гьадис бар, оьзюнде айтылгъан, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам «кана ядъу дубура кулли салатин». Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам гьар намаздан сонг дуа эте болгъан деп айтып. Ону имам аль-Бухари гелтире оьзюню Тарихуль Кабиринде. Сонг башгъа гьадислер кёп бар. Бухари гелтирген, Муслим гелтирген, башгъалары гелтирген борч намаздан сонг этмеге герек азкарланы гьакъындан. Имам Муслим оьзюню китабында гелтире, Савбандан, бу айта, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айтды дей: Савбан айта, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам намаз къылып битген заманда айта болгъан дей уьч керен «Астагъфируллагь» деп айтып, «Астагъфируллагь, астагъфируллагь, астагъфируллагь» уьч керен айтып, сонг айта болгъан: «Аллагьумма антассалам ва минкассалам, табаракта я зал жалали вал икрам». Сонг башгъа гьадислер бар. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам намазын битген заман айта болгъан: «Ла илагьа иллаллагь вагьдагьу ла шарика лагь, лагьул мулк ва лагьул гьамду ва гьува ала кулли шайин къадир. Аллагьумма ла маниа лима аътайт ва ла муътия лима манаът ва ла янфаъу зал жадди минкал жадд». Бусун Бухариде, Муслимде гелтирген, биревсюн Муслим гелтиргени. Намазлардан сонг шуланы айта болгъан дей. Шунда намазлардан сонг этилеген азкарларда шулар бары да жыйылгъан. Шуланы кёбюсю дуа да дюр. Шу азкарлардан бизин уьзмеге къарап, салам берди, турду, гетди. Буса мен намаз къылдыммы, Аллагь магъа аралыгъым бардымы, ёкъдуму билмеген гьалгъа салып къоялар. Бусурман динни атындан сёйлеме къарайгъан бир-бир адамлар шо ишлей бизин уьстюбюзден. Къардашларым, шо зат ярамай. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам намазлардан сонг дуалар да эте болгъан, азкарлар да охуй болгъан, тавушун чыгъарып да охуй болгъан. Шо да токъташылынгъан гьадислер булан. Бир-бир адамлар бар, гьали чи олар аз болгъанмы экен деп эсимге, амма тек гёрмей къалмайбыз олайланы да. Дуа этеген заманда къолларын гётермеге тарыкъ тюгюл деп айтагъанлар бар. Гётермейгенлер бар. Яда буса бир-бир ерлерде гётере, бир-бир ерлерде гётермейгенлер бар. Шо гьакъда бизин заманда булай аврув гелип къалды. Валлагьи, бу бек уллу аврувдур. Бизге шону жугьутлар салгъан. Гьеч шеклик этмеймен шону жугьутлар салгъангъа. Алимлени сёзлерине шеклик гелтиреген этип къойду. Мен гьали шуна чыгъып айтмакълыгъым таман этеди. Алимлер шулай айтгъан деп айтмакълыкъ таман этеди. Амма тек бизин заманда оьзю алим тюгюл буса да, я гьадис бармы шо гьакъда? Гьадис бар, муна булай гьадис деген заманда да токъташгъан гьадисми шо? Гьар затгъа шеклик этеген болуп къалды дин масъалалагъа. Шонда да жугьут ишледи, оьзюне тенг ишини нече де арив де этген жугьут, гьатта мутаалим адамланы юреклерине де шеклик салып болагъан даражагъа гелтирген жугьут адам бусурманланы. Алимлер оьзлер жанын, яшавун, малын, агьлюсюн, бар затын берген Аллагьу Тааланы ёлунда, Аллагьу Тааланы динин билмеге. Олар бизин йимик билмей болгъан. Мен оьзюм ягъым защищать этемен, оьзюм ягъым тюзлюгюн гёрсетемен, олай заты болмагъан оланы. Оланы болгъан Аллагьу Тааланы гьакъ динин адамлагъа етишдиремен, Аллагьу Тааланы гьакъ динин алышынмакъдан сакълайман деп яшавун берген алимлер болгъан. Юз минглер булан алимлени арасында жугьутлар этип болду олай затны, 10, 15, 20 алимни атын чыгъарды, къалгъан алимлени атларын тайдырып, бир башгъа тюгюл, шу алимлер янгыз тюз, къалгъанлар тюз тюгюл. Шолай даражагъа салып къойду. Бир-бир алимлер бар, шоланы атларын айтса адамланы арасына, адамлар уже шайхлик этмейген болуп къала. Имам Шафии айтгъан, имам ан-Навави айтгъан, имам Гъазали айтгъан десе, о заман шеклик гелтирелер. Шолай даражагъа гелтирди. Амма тек къолун гётермек дуада шо мутаватиран гелген. Мутаватир деп айтагъан зат шексиз кюйде нечесе-нечесе асгьабалардан гелген, о асгьабалардан нечесе табиинлерден гелген, олардан табиу табиинлер, шолай дальше гетген, таватуран гелген. Дуада къолларын гётермек эдепден, алимлер юрютген, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам юрютген, бизин заманда лап да гьакъыллы адамлар юрютмейген. Абу Давуд гелтире оьзюню китабында, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам: «إذا دعا رفع يديه ومسح وجهه بيديه». Дуа этеген заманда къолларын да гётере болгъан, къолларын да гётерип, дуаны битген заманда «ومسح وجهه بيديه», къоллары булан бетин де сыйпай болгъан дуа этип битген заманда. Имам ат-Тирмизи гелтире. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам къолларын дуада гётерген заманда шоланы тюшюрмейди дей, бетине сыйпамай туруп. Ибнул Жазари гелтире оьзюню Гьиснул Гьасин деп айтагъан китапда, дуаны эдеплериндендир къолун гётермек. Неге тюгюл де, رواه الجماعة، يعني أصحاب الكتب الستة. Неге тюгюл де, алты да токъташгъан гьадис китапланы имамлары гелтирген дуада къолун гётермекни гьакъындан гьадислер. Ва шону гётермеге герек деп айта, инбашларыны къаршысына гелеген кюйде бармакъ учлары. Гьадис агьлюлер, алимлер, гьадислер булан яшагъан, шоланы сёзлери шолар гелтире. Ибну Мажагь гелтире, Ибну Аббасдан радияллагьу ангьума, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айта болгъан: «إذا فرغت من الدعاء فامسح بيديك وجهك». Сен дуаны битген заманда, дуа этип битген заманда къолларынг булан бетингни сыйпа деп айта болгъан Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам. Башгъа гьадисде имам ат-Табарани гелтиреген оьзюню Кабир деп айтагъан китабында, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айта болгъан: «ما رفع قوم أكفهم إلى الله تعالى يسألونه شيئا إلا كان حقا على الله أن يضع في أيديهم الذي سألوا». Гьеч бир къавум къолларын гётерип Аллагьу Таалагъа дуа этмеди, Аллагьу Таала оьзюне алып тюгюл эсе шолагъа яхшылыкъны къайтармакъны деп айта Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам. Ай, къолларын гётермек деп айтагъан затны гьакъындан токъташгъан гьадислер де бар гелген, осал гьадислер де бар гелген. Шоланы барын да къошса бир-бирине, шо таватур даражагъа етишеген кюйдеги зат. Гьали адам оьзю эдепсизликден гёрмейми шону? Бар адам къолларын гётерип дуа эте, бар адам къолларын гётерип дуа эте, бу буса къолларын тюшюрген гьалда. Адамлар Аллагьу Таалагъа дуа эте межитде олтуруп, бу буса къолларын тюшюрюп эки янгъа къарай, бу гьайванлагъа къара, мен янгыз гьакъыллыман буланы арасында деп. Шо болуп къалмаймы шо? Жамаатман дуа этмек. Шунда гьали дуа этмекге, къол гётермекге, намаздан сонг болсун о, намаздан сонг болмасын, хутбаны вакътисинде болсун о, яда буса булай вообще башгъа заманда болсун. Гьар замангъа геле шу гьукму. Бир-бир адамлар айта: «Ну, шулай заманда ярай гётерме, булай заманда ярамай, бу ерде ярай дуа этмеге, бу ерде ярамай», — деп айтып. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам хас этмеген затны биревню де ихтияры ёкъ хас этмеге бир вакъти булан. Имам аль-Гьаким оьзюню «Мустадрак» деп айтагъан китабында гелтире ва айтма да айта, шу гьали мен айтажакъ гьадис, дей, имам Гьаким айта. Шу токъташгъан гьадис имам Муслимни шартына гёре, ай, имам Муслим салгъан шартлагъа гёре шу гьадис токъташгъан гьадис, дей. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта, дей: «لا يجتمع قوم مسلمون يدعو بعضهم ويؤمن بعضهم إلا استجاب الله تعالى دعاءهم». Гьеч бир къавум бир ерде бусурманлар жыйылмады, дей, гьали биз этеген кюй, борч намазлардан сонг, яда буса хутбаны вакътисинде гьеч бир бусурман къавум жыйылмады дуа этип, бирлери дуа эте, бирлери амин деп айта. «إلا استجاب الله دعاءهم». Аллагьу Таала шоланы дуасына жавап берип тюгюл эсе, дей. Ай, шу биз этеген кюй, шу юрюлеген кюй, шу суннат кюю, шу макъталгъан кюю, шондан айрылмагъа тарыкъ тюгюл. Бизин заманда гьали кёп гёребиз олар, жамаат намазгъа геле, жамаат намазгъа гелип, жамаат намаз къылып битген заманда, не башгъа, жума гюнде, жумада да бола, салам берип битгенде сразу туруп гетелер. Жамаат булан бу бирче этмек булан этилингенден эсе яхшы зат бармы? Дуа этемисен, жамаат бар тура, жамаат булан неге этмейсен? Азкарланы оьзюнг ичингден охуймусан да, жамаат булан бирче неге этмейсен? Макъталынгъан затлар чы. Шу жамаатдан айрылма къарамакълыкъ, жамаатны арасында бир айрыча белгили болма къарамакълыкъ, шу бираз эрши хасият, бусурман адамда болмагъа тарыкъ хасият тюгюл шу. Бир алим адамгъа сорав берген заманда къолларын гётермекни гьакъындан борч намазлардан сонг ва шонда амин деп айтмакъны гьакъындан, бу алим адам жавап берген: «Сен бил, къолларын гётермек дуада, не дуа сюйсе болсун, не вакъти сюйсе болсун, борч намаздан сонг болсун яда башгъа замандан болсун, دلت عليه الأحاديث خصوصا وعموما». Шо къоллар гётермекликге гьадислер далил этген, гёрсетген, хас кюйюнде де, и ам кюйюнде, ам деп айта обобщённый кюйюнде. Сонг бу бир нече гьадислер гелтире, оьзюн Абу Давуд, Тирмизи гелтире, Ибну Мажа гелтире, Ибну Гьиббан гелтире оьзюню Сагьигьинде, Гьаким гелтире, оьзю Бухари, Муслимни шартына гёре токъташгъан гьадис, Салмандан гелген гьадис, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айтгъандай: «إن الله حيي كريم يستحيي إذا رفع الرجل إليه يديه أن يردهما صفرا خائبتين». Аллагьу Таала карим, чомарт деген, Аллагьу Таала уялывлу деген, Аллагьгъа къыйышагъан кюйде. Аллагьу Таала бирев къолларын гётерип дуа этген заманда, Аллагьу Тааланы чомартлыгъы, рагьмулугъу къоймайдыр шоланы бош къайтармагъа деп айта. Башгъа гьадисде Агьмад гелтиреген, Абу Давуд гелтиреген, Малик ибн Ясарны гьадисинден геле, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан деп: «إذا سألتم الله فاسألوه ببطون أكفكم». Сиз Аллагьу Таала тилеген заманда къолларыгъызны аялары булан тилегиз деп айтгъан Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам. Сонг алда эсгерилгендей, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам башгъа гьадисинде айтгъан: «Сиз дуаны битген заманда къолларыгъызны бетигизге сыйпагъыз», — деп айтгъан. Ва бу гьакъда гьадислер кёп геле. Шу китап савлай, бу китапны ичине уьч китап жыйылгъан, уьч рисала деп айта, гиччи китаплар жыйылгъан, дуа этмекни гьакъындан, дуа этген, борч намаздан сонг дуа этмекни гьакъындан, дуа этеген заманда къолун гётермекни гьакъындан, шо гьакъда гьадислер жыйылгъан шунда ва алимлени сёзлери жыйылгъан шунда. Шо бир аврув деп айтайым, яда проблема деп айтайым орусча. Шо бизин арабызда бар, шо таймагъа тарыкъ, фанатизм ёкъ буса адамларда. Неге, не этсе де, гьали шу гьадислерден белгили болду, алимлени китапларындан белгили бола, къолларын гётермеклик дуаны заманында шо суннат зат. Обычный зат о. Биревлер этип, биревлер этмейген кюйдеги зат тюгюл. О обычный зат. Шону этмеге тарыкъ, шону юрютмеге тарыкъ дуаны эдеплеринден. Эдепли адам шону юрютмеге тарыкъ. Амма тек гьали булай сорав тувуп къалса, къолларын гётермеген кюйде дуа этмеге яраймы? Озокъда, ярай. Ёлда гетип, юрюп барагъан кюйде дуа этмеге де ярай. Нечик гьалда да дуа этмеге ярай. Амма тек дуаны эдеплери, къылыкълары бола. Сен межитге гелип олтургъан заманда жамаатман бирче, сагъа не зат четим эте башгъалар йимик къолун гётермеге, суннат экенин билген заманда? Яда о пеленче бир алимни сёзю четим этеми? Бир дуаны къолларын гётермесе де ярай деп айтылгъан заты. Яда буса борч намаздан сонг дуа этмеге тарыкъ тюгюл деп пеленче алимни сёзю четим этеми? Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны сёзлерине къыйышмайгъан. Кёп алимлени сёзлерине къыйышмайгъан. О саялы, къардашларым, бизин динибиз, бизин Аллагь булан аралыгъыбыз. Дин мангъы затгъа бек адам сакъ болмагъа тарыкъ, сакъ гелмеге тарыкъ динни масъалаларына, шону юрютмеге къаст этмеге тарыкъбыз барыбыз да. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан кюйде, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны сёзлеринден, Къуран аятлардан англап, алимлер бизге баян этген кюйде юрютмеге тарыкъ. Аллагьу Таала арабызда дослукъ, татывлукъ салсын. Динни тюз кюйде англап, тюз кюйде юрютмеге тавфикъ берсин. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.